Sonido de Libertad ya está llegando a todos los cines de Hispanoamérica y Planeta Arcadia estuvo presente en la Avant Premier de Buenos Aires. Nos encontramos con personalidades de la televisión con quien tuvimos oportunidad de charlar acerca de este importante estreno y por fin pudimos ver la película después de tanto tiempo de hype desde su estreno en Estados Unidos el pasado 4 de julio. Y la función estuvo llena de sorpresas. Apareció el director. Ahí está el director. Muchas gracias. Quiero contarles una historia. Este no es un proyecto en el cual yo un día me levanté y quise escribir una película sobre el tráfico de niños. Este fue un proyecto que me encontró a mí. Hace muchos años, ahí por el 2015, 2016, antes del iPad y de los streamings, yo grababa programas de periodismo para mantenerme informado. Y un día llego a la casa, yo soy escritor y después director porque el escribir es gratis. Hacer una película pues se requiere de muchos fondos y siempre pues estoy escribiendo algo. Llego a la casa y veo un reportaje sobre el tráfico de niños y me partió el alma. Pero al día siguiente me despierto y me doy cuenta que al saber que está pasando este terror, están produciendo videos de pornografía infantil. Al saber eso y no hacer nada, yo soy parte del problema. Entonces me decidí a empezar a escribir una película de ficción sobre esta temática. Después de varios meses de estar escribiendo una película completamente de ficción, me habla Eduardo, productor de la película. Me dice, ¿sabes quién es Tim Ballard? Yo, no, ni idea. Dice, lo acabo de escuchar hablar en una conferencia, ¿te gustaría conocerlo? Claro, pues, estoy escribiendo una película sobre eso, es agente federal de los Estados Unidos, encargado de crímenes infantiles, sería increíble, es parte de la investigación, ¿no? Como escritor. Cuando conozco a Tim Ballard me doy cuenta que su vida, su historia, sobrepasaba mi ficción. Y me di cuenta que estaba enfrente de alguien que estaba dispuesto, que no veía a los niños sin nacionalidad. No decimos, oye, salvemos las ballenas de Brasil, no salvemos las ballenas. Los niños son patrimonio de nuestra humanidad, tenemos que protegerlos. Cuando conocí a Tim, me di cuenta que Tim tenía ese llamado, él no veía nacionalidades. Estaba dispuesto a dejar todo por salvar a un niño de otra nacionalidad, dejar todo lo que ya poseía. Y el día de hoy, después de estar aquí, les tengo una sorpresita. La misma inspiración cuando yo conocí a Tim, se los quiero presentarles a Tim Ballard. Para nosotros estar aquí, el primer estreno aquí en Argentina. Gracias por dejarme hablar en español, aunque soy muy gringo. Pero digo esto que hablo español mejor que Jim Caviezel. Y es Jaime Hernández, que es otro productor de la película aquí con nosotros. Y quiero decirles que he estado en esta lucha por casi 20 años tratando de ayudar en esto, rescatar niños y proveer el cuidado posterior. Y durante los 20 años
Nuestros equipos han sido parte del rescate de más de 7,000 niños y mujeres y más de 5,000 arrestos de traficantes y pedófilos. Sin embargo, ustedes ya vieron, y siempre vale la pena, si fuera uno nomás, lo haríamos, por supuesto, pero si queremos atacar y matar lo que es la trata de niños, 7,000 no es suficiente, porque hay millones de niños. Entonces yo me quedé por muchos años sin esperanza de cómo terminarlo completamente. Pero tenemos historia. La historia nos enseña cómo se puede hacer esto. Y siempre los héroes son los que cuentan una historia, pero de una forma muy, muy poderosa, como una película. ¿Por qué? Porque esto mueve millones de personas y tenemos que mover millones de personas para encontrar la solución final a este problema. En la historia del mundo y de los Estados Unidos había una forma de esclavitud legal, ¿no? Y el presidente durante esta época en los Estados Unidos fue Abraham Lincoln. Y él reconoció lo mismo, porque cuando él empezó su presidencia, él no iba a hacer nada con la esclavitud. La guerra civil en los Estados Unidos empezó y después de 2 años, él cambió su corazón y él decidió que sí podría utilizar esta guerra como manera de erradicar la esclavitud legal en los Estados Unidos. Pero ¿por qué lo hizo? ¿Por qué lo hizo? Lo hizo cuando un día él conoció a una mujer invitada a la Casa Blanca ahí en 1862. Y ella fue autor, se llamaba Harriet Beecher Stowe, que ella escribió un libro. Y fue el libro más popular en denunciar la esclavitud. Y millones de personas leyeron este libro junto con las voces de Frederick Douglass y Harriet Tubman y muchos otros. Y ellos llegaron a ser tan ruidosos en cuanto de erradicar la esclavitud que aún el presidente Lincoln dijo a ella, él dijo, tú eres la mujer pequeña que escribió este libro grandísimo que empezó esta guerra. Él reconoció que son los contadores de las historias que cambian el mundo. Y por primera vez yo tengo la esperanza de que haya una solución, porque millones de personas, esta película ya se estrenó, ya está en los Estados Unidos, más de 15 millones creo de personas ahí lo han visto, ya estamos empezando aquí en Latinoamérica y la recepción ya es muy buena. Y pensamos que tenemos en nuestras manos ahora una herramienta tan poderosa que va a poder cambiar la política, la cultura, va a cambiar todo para que la prioridad número 1 son los niños de Dios. Y el mensaje número 1 va a ser que los hijos de Dios no están en la venta. Muchas gracias. Muchas gracias nuevamente a nombre de toda la producción, de todo el equipo que conformamos esta película. Les agradecemos por su tiempo y nos despedimos con 2 mensajes o 2 anécdotas. La primera, una de nuestras películas favoritas es La lista de Schindler, y hace ya varios años entrevistaron a uno de los productores de dicha película, y cuando le preguntaron ¿hay algo de lo que te arrepientas?,
lo que él respondió fue: de lo único que me arrepiento es de no haber hecho esta película 50 años antes, porque entonces podríamos haber hecho una diferencia. Nosotros creemos que esta puede ser la lista de Schindler de nuestros tiempos y que aún no es muy tarde para que como sociedad despertemos, unamos esfuerzos y hagamos un esfuerzo conjunto para erradicar este mal. Y finalmente les agradeceríamos si nos apoyan, como dijo Jim Caviezel en el video: el batón ha sido pasado a ustedes, nosotros solo podemos comunicar a través de la película. Ya lo que sucede de aquí en adelante es donde necesitamos su apoyo. Si pueden apoyarnos a recomendar la película, a postear en redes sociales, por favor, se los agradeceríamos. Queremos que esta historia llegue al mundo y toque muchos corazones para que Dios mediante muchos niños se puedan salvar. Gracias, feliz noche. Después de eso que él comentó, fuimos a saludarlo al lobby del cine y tuve chance de preguntarle algo de lo que siempre hablamos en este canal. A ver qué tan loco estoy, a ver qué tan conspiranoico soy, o si son ideas mías. Vamos a preguntarle a Tim Ballard directamente. Yo quiero que conozcan a dos personas muy especiales que están aquí ahora. ¿Ok? De vuelta. Cuando ustedes vieron la película, vieron esta operación en Cartagena, en la isla. Y sí, esto fue hace 9 años que hicimos esta operación. Y había 54 sobrevivientes que, como vieron en la película. Y quiero que ustedes conozcan 2 de ellos que ya son adultos y están con nosotros. Ellos todavía están en el trabajo, están luchando ahora la misma. Están ayudando a muchas personas en Colombia. Incluso él rescató un bebé que su mamá ya estaba, ella fue víctima de la trata, y él adoptó a su bebé y ahora es papá de ella. Okay, es un héroe. ¿Cómo se llama? Yo los invito a todos a que se unan a pelear por la vida de los niños, a apoyar a todos los jóvenes y a todos los niños que se encuentran en situaciones vulnerables y brindarle todo el apoyo necesario para que puedan crecer como seres humanos. Como cada individuo tiene su propio valor y el ser humano pues no tiene venta, y como dice Sophie, los niños de Dios no están a la venta, y así que los invito a Argentina a que se unan al movimiento y John Define por la vida de los niños y adolescentes. Gracias. Es importante que ustedes estén aquí hoy para que ustedes que han tenido la primicia de ver la película puedan difundir el mensaje, puedan hablar de lo que está hablando la película, puedan transmitir lo que sintieron cuando vieron la película, puedan tocar las puertas de las otras personas que no han tenido la posibilidad que están teniendo ustedes ahora. En la película lo dice, depende ahora de nosotros hacer el trabajo que adelantó Tim en el pasado. Entonces, la invitación es a eso, a que no cerremos las puertas, sino que las mantengamos abiertas para las personas que hemos sido víctimas y que aún intentamos sobrevivir. Thank you. Everybody go to Spear Fund, spearfund.org. We just helped their foundation. We're going to continue helping these guys. All the kids rescued, they're together, they're working. Pedro's leading them, and the Spear Fund is supporting them. So please, guys, support the spearfund.org. Thank you. Can I ask you a good question, please, Mr. Ballard? Okay, sorry, I'm still very moved yet. Now, a very important question about us culturally. What do you think about, from popular culture, and from the government? They're pushing gender ideology to kids. Here in Argentina too, do you think there's a connection between that and child trafficking and child grooming? I absolutely do. I'm sorry to hear that that's happening in your country, as well as I feel like my country was the birthplace of this ideology. What it comes down to is mejor en español o inglés. Como te quede mejor, como En prefieras. español. Bueno, lo que está pasando en los Estados Unidos, aquí también, es
están tratando, hay una agenda, ¿no?, de sexualizar a niños. Y si tú ves a todo esto a través de los ojos de un pedófilo, que yo conozco muy bien porque estoy casando a ellos 20 años, ¿no? Yo conozco bien lo que quieren. Ellos quieren esto, ellos quieren que sexualicemos a los niños. Y lo estamos haciendo a través de muchas cosas, de decirles de cosas sexuales. Le dan pornografía en los Estados Unidos, en las escuelas públicas, bajo el nombre de educación sexual. Drag queens to Sí, también school. drag queens en las escuelas. Otra cosa que están haciendo es están tratando de cambiar el nombre pedófilo a otro nombre, a MAP, que es Minor Attracted Persons, o en español, personas atraídas a los menores de edad, porque quieren normalizar todo esto. Otra cosa que me asusta aún más que todo es, a los 12, 13 años dicen que los niños deben tener el poder de consent. Sí, consentir. Consentir a cirugías. Cortarse, a su cuerpo. sí, Imagínense, sí. yo tengo nueve hijos. Mi niño de 13 años no puede consentir ni a dónde van a visitar un día viernes o noche. ¿Me entiende? ¿Cómo van a tener ellos la autoridad, o sea, el poder para consentir a esto? Pero otra cosa, los pedófilos están tan felices sobre esto, porque ellos, si un niño de 13 años puede consentir a una cirugía así tan drástico, no hay nada para parar que este niño también, que ya está sexualizado por los muchos años de la escuela pública y TikTok y todo esto, ya están listos, ya están sexualizados, ahora tienen el poder de consentir. Entonces los pedófilos ya van a estar ahí para recibirlos, y no hay las leyes que ya están conectadas a toda esta nueva cultura loca, digamos, ya van a proteger a los pedófilos cuando lleguen con las ofertas de tener sexo con esos hijos. Esto es parte de otra cosa que estamos viendo ahora, que es, hay muchas personas quieren mentir sobre esta película, llamarlo QAnon. Conspiranoico. Sí, ustedes vieron la película. ¿Hay algo de QAnon en esta película? No, nada. No hay nada ahí. Eso, why? ¿Por qué están mintiendo sobre esto? Yo creo, They are groomers. exactamente, They are the actual ellos no quieren tener la conversación de que estamos hablando ahora. Ellos saben que el Sonido de Libertad va a esforzar una conversación pública, y todos vamos a saber lo que están haciendo a nuestros hijos. Y por eso no es popular en muchos agendas o mucha gente, pero hay una there's a silent majority, right? La mayoría de la gente que estamos esperando años, ¿dónde están? ¿Dónde están? Ahora están llegando a través de esta película. Hay un movimiento que no es más grande que solamente la trata y esta historia. Es un movimiento para proteger niños contra una agenda que es fea, que es muy peligrosa. Entonces, Va a estar acá Eduardo Verástegui firmando un convenio con Argentina contra la trata. perfecto. Y yo creo que voy a estar con él. Yeah. Thank you so much. Thank you, guys. Yeah. Está claro que hoy más que nunca tenemos que hacerle frente a todos aquellos que nos llaman conspiranoicos simplemente por denunciar que hay un montón de adoctrinamiento ideológico a través de los contenidos que consumen los más chiquitos o que están destinados hacia los más chiquitos, y que hay una intencionalidad perversa detrás de meterles ideología de género e inculcarles estas cosas extrañas a los más chiquititos, incluso jardín de infantes o menos. Mientras tanto, un montón de mamis y papis cool modernos, mapadres, viste que se llaman ahora. Ay, Dios mío, esta gente. Que son tan cool que cuando ven al nene jugando con el labial de mamá, en lugar de simplemente dejarlo jugar como un niño común y corriente, no, vamos a ponerle bloqueadores hormonales de pubertad porque debe ser una niña dentro del cuerpo de un niño. Solamente dejen que los chicos jueguen. Dejen que los chicos jueguen. Ya después, cuando crezcan, que sean lo que carajos quieran o que les guste lo que carajos les guste. Amigos, esa agenda de la que hablamos con Tim Ballard es real y lo hemos mostrado acá en el canal con datos y con evidencia. ¿Se acuerdan del evento Reimagine Tomorrow de Disney? Mira. On my little pocket of, Proud Family Disney TVA, the showrunners were super welcoming. Meredith Roberts and our leadership over there has been so welcoming to
my like not at all secret gay agenda. And so like I feel like I felt like it was, I mean, like maybe it was that way in the past, but I guess like something must have happened in the last like they're turning it around, they're going hard. Last summer, we removed all of the gendered greetings in relationship to our live spiels. So we no longer say ladies and gentlemen, boys and girls. We've provided training for all of our cast members in relationship to that. So now they know it's hello everyone or hello friends. We are in the process of changing over those recorded messages. And so many of you are probably familiar when we brought the fireworks back to the Magic Kingdom. We no longer say ladies and gentlemen, boys and girls, we say dreamers of all ages. And so I love the fact that it's opened up the creativity, the opportunity for our cast members to look at that. Yeah, I've had the privilege of working with the Moon Girl team for the last 2 years, and they've been really open to exploring queer stories. And I'm on the production side, part of the work that I feel like I can put in is making sure that we take place in modern day New York. So making sure that that's like an accurate reflection of New York. So I put together like a tracker of our background characters to make sure that we have like the full breadth of expression. And we got into a very similar conversation, Carrie, of like, oh, all of our like gender nonconforming characters are in the background. And so it's not just a numbers game of how many LGBTQ plus characters you have. We got the further, the more centered a story is on a character, the more nuanced you get into their story. And especially with like trans characters, you can't see if someone is trans. There's not one way to look trans. And so kind of the only way to have these like canonical trans characters, canonical asexual characters, canonical bisexual characters is to give them stories where they can like. I'm here as a mother of two queer children, actually, one transgender child and one pansexual child, and also as a leader. And that was the thing that really got me, because I have heard so much from so many of my colleagues over the course of the last couple of weeks in open forums and through emails and phone conversations. And I feel a responsibility to speak, not just for myself, but for them, to all of us. We had an open forum last week at 20th where, again, the home of really incredible, groundbreaking LGBTQIA stories over the years, where one of our execs stood up and said, you know, we only have a handful of queer leads in our content. And I went, what? That can't be true. And I realized, oh, it actually is true. Por suerte, la señora responsable de ese especial de Disney está fuera de la compañía y vamos a ver qué pasa con el departamento de DEI, Diversity, Equity and Inclusion, diversidad, equidad e inclusión. A partir de ahora, ¿van a modificar las políticas? ¿Van a hacerlas peores, más radicales? ¿Van a tratar de bajar 14 cambios y recuperar al público? Eso todavía está por verse. Muy bien, amigos, hasta acá el video. Quiero saber si ya vieron Sonido de Libertad. Si ya la vieron, por favor, etiquétenme, etiqueten a la película en fotos, en tweets, en selfies, en historias, en posteos. Hay que inundar las redes porque de esta forma en Estados Unidos la película se convirtió en la número 1 por el boca a boca, por la gente de a pie que va al cine y simplemente comparte y le invita a otras personas, seres queridos y amigos, a que vean este peliculón. Los invito a que vean mi review de Sound of Freedom, se los voy a dejar por acá en el canal. Y quiero saber ustedes qué opinaron acerca de la charla y de las palabras de Tim Ballard en la van premier de Argentina. Para más novedades del mundo del cine, de la cultura pop, por supuesto de Sound of Freedom y de muchas cosas más de interés general, tienen que suscribirse a Planeta Arcadia y activar la campanita para no perderse ninguna notificación, ninguno de los contenidos ni programas en directo que hacemos todo el tiempo. Yo soy Pablo, a mí me pueden seguir en Twitter para que estemos en contacto y nos estaremos viendo muy pronto.